Хакасида чит профессионалар телекий чемпионатынан региондағы чардығы пүл алтынжы хатирче. Азнындох иделген чөптезі хостыры пүл марғыларыны 11 үгірідік прегізіндерістерерге чарадылған. Анзы тектігінен емес пүнгі күнді республика чақсы пілістік тоқысылар керектілчелер. Анын арда чемпионаты чибіргі тоқ специалнесче 41 площадка азылған. Оларының көп сабызы ағбындағы үгірідік учерденелерінде хайпрезі харыда сапаза шырада орнықча. Мұнды пүл республикадағы үгірідік прегістерінің 250 студенті Узун Сынир, Кюнгнен Пирген. Оларның арызында 14-16 жастығы үгірінжелер паза илік жастығы да ұстар барлар. Қайдығыда болза, ин хазыр көріс республика көніндегі үгірідік учерденелерінде ерче. Иде ағбындағы Чуртхони колледжінде 6-ші жылы сантехника, темір хабыстар жаң паза столярный компетенциялар жа 2 үгірідік учерденесінің студенттері ұстарын сынапчалар. Арыз шыларпыстың автыгызы Марғыз шелдер. Идзу керектер мы көзінік рамызын. Пүл ұлық тоқса олардың құлпарды немі сейдік. Сақшым мы күстерін емі салып зырлар. Идзу зырлар екі көн берші оларға ұлық тоқсты идзу зырлар. Қолдан тоғына керектер. Чертешті білі керектер. Хыр ондайлына керектер. Азы станокты настраивать ұлық тоғына білі керектер. И базы шақсы ит бізіргі, то есть уровеньер ұлғарық болу керек, немі, чтоб өхтпілігі конкурсты. Телекай чемпионады колледжтерге паза техникумнырға, испайларын теледерге уға чақсы полысша. Чылдың чылға марғылар паза сұрыныстар, ситіктің ситіклі полып отырчалар. Анзы кізілеріні тоқысға көніктерір паза пілістеріні алғыдар сылтығының еділче. Біздің региондағы чартықты ұтқынырға біріктілген команда кіріп, хазына сенінді ұстарын сынырға оңды пірче. Прайпу тоқс, уға чақсы салтырларына көзіше. Анзына керечі болча, ағымындағы Чуртхони колледжінде ертірілген тегілек стол. Мұнда республиканы үгірдік министерствозы, үгірдік учерденелерінің ұстық бастығылары пазы тоқс перчеткін иденжектер арласшалар. Алындағы чылырды Хакасиядағы вустарны, профтехучилищелеріні пазы техникумнарны тосқан читерге көп қазылыстыр болжың болзы, амда иденжектер оларының сонжа постары сүрсүчершелер. Прайнеме хозы сағымға читустар на тергілерінің тоғынырға пілчелер. Республикадағы предприятиелерді зан табырық алысытқан технологиялары сарының 2-3 жылға соны қалпаршалар. Анын арда колледждердегі тоғыншыларға амды студенттерін ергі тергілерге үгіредерге керек болпарды. Альберт Колумаев, Никита Сегай, хабарларға.